Літва перадала ў офіс пракурора Міжнароднага крымінальнага суда ў Газе матэрыялы, якія тычацца учынення рэжымам Лукашэнкі злачынстваў супраць чалавечнасці. Ці можа быць нейкі працэс? А таксама беларускія дэлегацыі, дзве з іх узялі ўдзел у сустрэчах ААН у Нью-Йорку, але ці могуць быць нейкія вынікі з гэтых спатканняў? Пра ўсё гэта мы сёння пагаворым у «Піку свабоды». Мяне завуць Дзмітрый Гурневіч. А мае госці сёння — палітолаг і гісторык Роза Турарбекава, а таксама юрыстка-міжнародніца, кандыдатка юрыдычных навук Кацярына Дзейкала. Прывітанне ўсім вам. Прывітанне, калегі. Спачатку я хацеў бы задаць вам пытанне наконт вось этой апошняй навіны пра ну, магчымы працэс, ну, прынамсі пра тое, што дасланыя дакументы ў Гагу літоўскі ўрад перадаў на Лукашэнку, скарыстаўшыся такой магчымасцю. Ну і, натуральна, многіх зараз цікавіць, ці гэта проста такі палітычны жэст, ці ўсё ж такі з гэтага сапраўды можа у будучыні быць працэс. Кацярына. Ну, па-першае, я ўжо бачу, просто да мяне ўжо тут рвуць журналісты, я ўжо бачу, што ёсць нейкія сумневы ў тым, што ўвогуле суд мае юрысдыкцыю на гэты конт. Ну і адразу хочу сказаць, ну, гэта, конечно, сур'ёзная справа, і зварот да дзяржавы да Міжнароднага уголовного крымінальнага суду — гэта як бы палітычны шаг, і дзяржава ніколі б не пайшла, калі б там не было ўвогуле ніякіх падстаў. Безумоўна, там ёсць падставы, і гэта артыкул 14 статута Міжнароднага суда, які дазваляе дзяржаве удзельніцы любой перадаць пракурору, офісу пракурора інфармацыю справы ну, с просьбой расследовать некую справу і там предоставить факты і гэтак далей, то бок пачаць працэс. Але ж у нашым выпадку тут яшчэ такі момант, что размова ідзе аб злачынствах супраць чалавечнасці, якія як канстатавала ААН ужо двойчы ў сваіх рэпортах у 23 і больш падрабязна з элементамі ў 24 годзе Совет по правах человека. Гэта тое, наконт чаго Літва звярнулася, гэта частка гэтых злачынстваў, але канкрэтыка менавіта дэпартацыя і пераслед, якія маюць часткова эфекты на тэрыторыі Літвы. То бок, адразу здымаючы пытанні, гэта аб дзеяннях беларускага рэжыма, якія маюць часткова эфекты на тэрыторыі Літвы. То бок людзі сюды з'ехалі вымушана як частка палітычнай кампаніі па пераследу людзей па прыкмеце палітычнай, потому что яны палітычныя апаненты, не згодны з палітыкай рэжыма. Так, і але ж гэта масава, сістэмна, гэта палітыка дзяржавы, да? То бок такая падстава, і такую як бы такі прэцэдэнт, ну, магчымасць суда разглядаць, потому что Беларусь же не удзельніца. Так, але же нам пашанцавала, что Літва удзельніца, і она пагадзілася. Падставу такую даў кейс Бангладэш М'янмы, які таксама аб гэтым, але тогда не дзяржава звярталася, а тады пракурор proprio motu, як бы па ўласнаму намеру расследавала гэтыя пытанні, і там тоже есть такая магчымасць. То бок але ж суд, то бок быў прэцэдэнт таго, што суд можа мець юрысдыкцыю над тым, што здарылася на тэрыторыі не дзяржавы не удзельніцы, але мае частковы эфект на тэрыторыі дзяржавы удзельніцы, ну, як у нашым кейсе. То бок вось так. Спадарня Роза, вы, магчыма, чулі пра тое, што Лукашэнка ўжо ўзгадваў пра гэты працэс 17 верасня падчас выступу на дні так званого народнага адзінства ў Мінску, і ён менавіта казаў пра гэта, што вот збіраюцца накіроўваць ворагі. Як вы думаеце, гэта справа сапраўды для яго стварае такі велізарны дыскамфорт, ці это просто такая нагода чарговы раз ушчыкнуць Літву? Я думаю, что для него это, в общем, действительно не то чтобы угроза, но определенные для него возникают вопросы. Эти вопросы, главное, имеют такой непредсказуемый долгосрочный характер. Вот в чем дело. И недаром он вспоминает своих друзей, да, которых сейчас уже нет на этом свете, например, как Каддафи, потому что в отношении Каддафи были разного рода. Как бы предъявлялись им определенные претензии, и в конечном итоге все свелось к тому, что эти претензии пришлось удовлетворять, потому что причастность не самого Каддафи, но его подчиненных к терактам была доказана, и это обошлось, например, ливийскому государству выплату миллиардных буквально компенсаций. Ну и потом впоследствии Каддафи не смог уже спастись от, собственно, внутренних политических революционных потрясений. Поэтому я думаю, что он для себя как бы чувствует это как такой плохой знак и сигнал, что с международной точки зрения, что с точки зрения международного окружения, среда становится для него все более небезопасной и враждебной. Я не думаю, чтобы он сейчас в этот момент думал, что его завтра же там, не знаю, что-то с ним сделают. Вот. Но в целом, я думаю, для него это такой сигнал негативный. Это не пустой звук, наверное. Кацярына, а што з ім могуць зрабіць? Да, я вось хочу дадаць, я якраз як не палітык, а як бы экспертка, таму я магу дазволіць сабе быць такой цвярозай, трошкі дадаць цвярозасці. Ну, заўтра ён не паедзе в Гаагу і паслязаўтра таксама. Трэба разумець, што тое, што Літва звярнулася, гэта насамрэч прэцэдэнт, ну, гэта сам факт важен і прэцэдэнт у прынцыпе, калі дзяржава звяртаецца вось так вось, сваё гэтае права рэалізуе. Ну і па Беларусі тым больш, не ў кантэксце украінскай сітуацыі, што вельмі важна для нас, таму што аб нас уже гаворыць амаль, ну, толькі там у кантэксце гэтых украінскіх дзяцей і гэтак далей. Нам вельмі важна гаварыць аб тым, што рэжым робіць і зрабіў і працягвае рабіць у дачыненні да беларусаў. І вось у гэтым сэнсе гэта вельмі важна. Але трэба разумець, што гэта не азначае аўтаматычна, што будзе ўзбуджана справа, таму што пракурор зараз будзе разглядаць гэтыя матэрыялы і прымаць рашэнне, ці ёсць дастаткова падстаў для пачатку рэальна справы. Потому что у суда, у Міжнароднага крымінальнага суда ёсць свой стандарт доказу, і дзяржава, Літва ў дадзеным выпадку абгрунтавала, падала, але ж суд прымае ці не прымае. І вось гэта як бы наступная стадыя. І калі суд прыме, тады пойдзе далей, будзе расследаванне сітуацыі і могуць як бы пачаць расследаваць канкрэтныя злачынствы у гэтым, ну, як канкрэтных лиц, як бы, да, хто здзяйсніў, каб выдаць ордеры на аршт. Вось, ну, карацей, вось так пакуль што можа быць. Зараз я хацеў бы перайсці да іншай тэмы, пра Генасамблею ААН пагаварыць, якая ў Нью-Йорку адбылася. Як я ўжо сказаў, там удзельнічала дэлегацыя пад кіраўніцтвам міністра замежных спраў Максіма Рыжанкова, а таксама лідаркі дэмакратычных сілаў Святланы Ціханаўскай. Мы назіралі некалькі дзён за гэтым. Спадарня Роза, скажыце, вот, а у глобальным кантэксце, на вашу думку, што такога важнага адбылося на Генасамблеі ААН, пра што вот варта было ведаць кожнаму жыхару планеты, таму што это гучыць Арганізацыя Аб'яднаных Нацый, там усе краіны прадстаўленыя практычна. Ну, на жаль, я не думаю, что каждый житель планеты интересуется пактом во имя будущего, хотя как раз именно это и было центральным событием этого саммита. И пакт во имя будущего – это попытка вернуть, я бы сказала, уже с порядком подпорченный имидж и репутацию ООН, поставить новые задачи или предложить новые инструменты для реализации, самое главное, цели устойчивого развития. И вокруг этого пакта во имя будущего развернулась очень серьезная дискуссия, как до, собственно говоря, предоставления этого пакта, так уже и буквально на последнем как-то там шаге, да, обсуждения, когда Россия и группа государств, там, по-моему, их 6 или 7, которые пытались внести поправки, там достаточно много, такой большой был список поправок, вот, и притормозить принятие этого документа. Документ был на самом деле, все-таки обсуждение было открыто, России и группе государств не удалось сорвать обсуждение этого документа. Вот. И, собственно говоря, это то главное событие, которое случилось. Вот. А уже про содержание этого документа надо говорить, наверное, отдельно, но это, еще раз повторюсь, целью этого документа было все-таки как-то вот эту репутацию, да, и обвинения в сторону Организации Объединенных Наций каким-то образом ответить на это, в том числе и реформированием Организации Объединенных Наций, в том числе и конкретизацией направлений деятельности ООН. Там каждый для себя выделяет что-то свое, там большой достаточно список. Вот. Ну, в общем и целом проделана была неплохая работа, и мне кажется, вот чисто с такой переговорной точки зрения, что два государства, которые осуществляли медиацию во время переговорного процесса, это Германия и Намибия, вот, они как представлялись не независимыми в определенном смысле, равноудаленными или независимыми игроками, которые могут осуществлять эту медиацию, потому что реально как бы это был ответ на выравнивание как это, возможностей между группами государств, представляющими так называемый Север и глобальный Юг. Это в первую очередь ответ на претензии стран глобального Юга. И вот сюда как раз Россия и Беларусь в том числе не вписались вообще никак, потому что они пытались сорвать на самом деле обсуждение этого пакта. Но это очень общие фразы, конкретизация, конечно, за вами. Так, я хацеў бы спытаць яшчэ у Кацярыны, таму што там міністр Рыжанкоў, калі гаварыў сваю прамову, ён сказаў такую фразу, которую наўрад ці не спецыялісты зразумеюць: «Мы должны вновь наполнить легкие ООН духом Сан-Франциско». Расскажите, что это такое, але вельмі коротко. Слухайте, ну тут вельмі паказальная такая гісторыя, што наши чыноўнікі, яны вельмі часта выкарыстоўваюць у сваёй рыторыцы такія паняцці там і метафоры, за якімі рэальна стаіць сэнс, які ім ну, які супярэчыць іх палітыкі партыі. У Сан-Франциско быў падпісаны устав ААН і у 45 годзе, і ведаеце, як бы у гэтым сэнсе я, ну, вельмі згодна з спадаром Рыжанковым. Мы, канешне, павінны наполніць лёгкія ООН духам Сан-Франциско, тому что пасля того, как был гэты устав, па-першае, быў юрыдычным адказам і палітычным, канешне, на тое, што здарылася цягам Другой сусветнай вайны, гэта было звязана з тым, што перамога адбылася над дзяржавай агрэсарам і з недопускам дзяржаваў гітлераўскай кааліцыі у галоўныя органы ААН, да, то бок мы не маем там ні Германіі, ні Японіі, ні Італіі таму. Вось, то бок паветра Сан-Франциско — гэта аб адказе міжнароднай супольнасці на тое, што здарылася цягам Другой сусветнай вайны. Таму, канешне, мы таксама хацелі б, каб лёгкія ООН наполнились гэтым паветрам ізноў. Нават я трошки переживаю за тое, каб Рыжанкова не прыпісалі некую дыверсію на трыбуне ААН, бачыце, за тое, што ён так гаворыць. Вось. Кожны інтэрпрэтуе па-рознаму, таму што, напрыклад, Павел Латушка увогуле параўнаў Рыжанкова з Рыббентропам, што нібыта ён там прапанаваў падзяліць Украіну. Не, ну, бачыце, я ж говорю, яны як бы, калі яны пачынаюць вось гэтую маніпулятыўную рыторыку выкарыстоўваць, яны часам і вельмі часта ну, не усведамляюць, ведаюць, канешне, але ж, ну, гэта такое сведчанне маніпуляцыі. Ну і свае мэты просто. Спадарня Роза, скажите, а на вашу думку, а што там увогуле хацела, чаго дамагчыся па максімуму афіцыйная дэлегацыя на чале з міністрам Рыжанковым? Ну, я думаю, что, во-первых, это все-таки так называемое укрепление субъектности, да, режима Лукашенко. А во-вторых, это, конечно, для Рыженкова дебют, большой дебют после того, как он был назначен министром иностранных дел, с тем, чтобы установить вот, персонально, да, контакты, и чтобы эти контакты использовать для уже политических целей. Вполне возможно, что так и произошло. Недаром была подчеркнута вот эта вот встреча с Гутерришем. Как мне в общем и целом кажется, контакт между белорусской стороной, я имею в виду Минском, да, и генеральным секретарем достаточно неплохой, к сожалению. Причина мне неизвестна, почему так происходит, но это в общем и целом в дипломатических кругах известный факт. Вот, поэтому я думаю, что, собственно говоря, для этого Рыженков и приехал, но уже не говоря о том, что необходимо было, конечно, перекрыть вот это впечатление участия Тихановской и не только Тихановской вот в этом ивенте, потому что до сих пор как бы все, что касается Беларуси, белорусского участия вот на этом саммите, это все выглядело достаточно плохо, особенно учитывая то, что Беларусь поддержала Россию в этой провалившейся попытке сорвать обсуждение пакта во имя будущего. Каким образом эти государства опять себя показали, там 6-7 государств среди там Сирия, Никарагуа, вот Иран, в общем и целом известная группа стран, да, очень маленькая, которая в общем и целом выпала фактически из мейнстрима, из мейнстримной дискуссии. Вот, поэтому, перекрывая, как говорится, это абсолютно негативное впечатление, я думаю, вот это была так само как бы такая контекстуальная, я бы сказала, задача. Но первая задача, конечно, была установление контактов и дебют, политический дебют самого Рыженкова. Вот. Ну, лично для него, конечно, тоже. Кацярына, ён таксама там гаварыў пра санкцыі супраць Беларусі. Скажыце, ці гэта можа Генасамблея ААН нейкім чынам адмяняць, уводзіць, уплываць на гэта, бо ён заклікаў адмяніць? Слухайте, ну, конечно, не, таму што санкцыі, які ўведзены супраць Беларусі, яны ўведзены ў рамках іншая юрыдычная ўвогуле рэжыма, ну, у рамках іншай арганізацыі. Это санкцыі ўведзены Еўрапейскім звязам і таму ну, альбо асобнымі краінамі по свайму заканадаўству. То бок, канешне, Генеральная асамблея ААН тут ні пры чым. Ну, канешне, яны выкарыстоўваюць гэтую пляцоўку, каб заклікаць да гэтага. Лагічна. І таксама ён там прапаноўваў распачаць глобальны дыялог па бяспецы, нібыта яго Лукашэнка прапануе, ён там пераагучвае яго. Спадарыня Роза, вы можа ведаць, што это такі за дыялог і навошта гэта ўвогуле Лукашэнку патрэбна? Ну да, это такая инициатива, которая скорее является продолжением на самом деле инициативы Путина по поводу евразийского контура безопасности. А вслед этому Лукашенко инициировал такую евразийскую конференцию по безопасности, которая проводится в Минске. Вот. И из этой инициативы вырастает вот эта так называемая глобальная инициатива. Вот. Они пытаются, как говорится, нечто противопоставлять Западу, то есть чем-то, как говорится, отвечать на ОБСЕ, потому что очевидно, что ОБСЕ уже для них не является той удовлетворяющей им рамкой. Но я вообще хотела бы подчеркнуть, что если внимательно посмотреть на его речь, я имею в виду речь Рыженкова, то она является таким, знаете, примером буквального выворачивания наизнанку. Вот там с чего, например, начинается речь. Речь начинается, в частности, с обсуждения не широкомасштабной войны в Украине, она начинается с Палестины. Вот. И вот это вот как бы был первый как бы конфликт, который был вынесен на обсуждение. Там все было вывернуто фактически наизнанку, вот как в случае с этим духом Сан-Франциско. В общем и целом это как бы хорошее, может быть, упражнение, например, для изучения дискурса, официального дискурса Минска, который вот зиждется на таких очень четких, ясных пропагандистских инструментах. В общем и целом интересный текст с точки зрения вот изучения, как должна делаться пропаганда. Вот она делается таким образом. Когда черное называется белым, буквально, а белое черным. Ну, это уже я так достаточно схематично сказала. Там, дарэчы, прагучала з яго вусна такая фармулёўка, ну, не толькі ён і гаворыць, ён паўтарае пра глобальную большасць, нібыта вось яна важнейшая, чым гэты свет, которым кіруе нібыта ў двухкоссі там ЗША ці Великабрытанія, і Беларусь частка гэтай глобальнай большасці, глобальная большасць за Беларусь. Кацярына, можа, вы можете прытягнуць думку, што это такое, ці это існуе ўвогуле як юрыдычнае таксама паняцце? Слухайте, ну, я думаю, что тут нам таксама трэба. Як бы часткова быць больш цвярозымі, разумець, што калі нам здаецца, што мы ў Еўропе, еўразвязь за нас там, да, ну, падтрымлівае, як бы, таму што каштоўнасці мае у падставе сваёй фундацыі, у сваім фундаменце каштоўнасці дэмакратыі, правоў чалавека, то большасць свету такая не насамрэч. Нам часто здаецца, што вось еўразвяз — гэта толькі 27 краін. Насамрэч, і калі мы нават будзем не на ощущение абапірацца, а на статыстыку, то на лічбы, то, напрыклад, калі мы возьмем Democracy Index за 23 год, які робіць Economist Intelligence Unit, то мы убачым, дзе краіны ранжыраваны на чатыры катэгорыі: full democracies, неустойлівыя дэмакратыі, гібрыдныя рэжымы і аўтарытарныя рэжымы. То мы, калі мы возьмем крайнія лічбы гэтага, то мы убачым, што full democracies, то бок устойлівыя дэмакратыі, гэта 24 краіны, а аўтарытарныя рэжымы, куды і мы таксама ўваходзім, 59 краін. Ну, там не ўсе 193 краіны, як бы чальца ААН, там 167 было ацэньваецца. Але ж, ну, не сутнасць, то бок чыста лічбы. То бок як бы калі спрасціць гэта, дрэнных у свеце больш, чым добрых, ну, як калі спрасціць так, і гэта насамрэч так. То бок сказаць, что большасць света падтрымлівае беларускую дэмсупольнасць, мы не можем, потому что это неправда. Але сказаць, что, як ён говорит, глобальная большасць, я не ведаю, что глобальная большасць, пераважная большасць, да, падтрымлівае беларускі режим, ну, не нынешний афіцыйны Мінск, таксама мы не можем так. Ці можа гэта быць простая большасць? То бок, ну, гэта можна падлічыць, я не ведаю, задацца такой мэтой, сесці, падлічыць, як рэакцыі, як яны галасуюць у той же Генеральной Асамблеі, тому что гэта самае паказальнае. Але ж тут яшчэ есть такі момант, ведаеце, калі трэба падлічыць канкрэтныя лічбы. Але яшчэ есть такі момант: я думаю, что пераважнай большасці у прынцыпе наплеваць, прабачце мяне, на то, что на Беларусі, на то, что происходит, таму як бы, ну, суадносна на рэжым таксама. Таму як бы мы павінны трэзва разумець, что большасць света не з намі, а шмат каму просто ўсё роўна. Ну, але же не можна сказаць, что пераважная большасць падтрымлівае рэжым. Так, магчыма, спадарыня Роза, вы нешта таксама дадасце, таму што нават сам Рыжанкоў сказаў, што 75% гэта так званыя 75% насельніцтва на планеце жыве ў так званых аўтарытарных краінах паводле класіфікацыі заходніх дзяржаў. І для яго гэта быў доказ, што вот гэтыя аўтарытарныя краіны, як вы іх называеце, гэта якраз свабодныя краіны, которые не хочуць жыць под дыктатам Захаду, Вашынгтона там ці Лондона. Но опять манипуляция. Послушайте, один Китай. Ну, понимаете, вот когда про большесть, да, говорят, вот про что говорят? Про большесть населения, ну тогда один Китай чего стоит, да, то есть миллион, миллиард, там, 300 миллионов человек. Но рядом находится самая большая демократия в мире, вы знаете, это Индия на самом деле, да, больше миллиарда человек. Хотя, если бы мы с вами поговорили с точки зрения вот вопросов устойчивой демократии и, например, задали бы вопрос профессорам по политологии в Дании, в Германии, они бы вам однозначно сказали, как Индия может считаться демократией. Это все достаточно относительные вещи. А насчет большинства и меньшинства, я поддержу тезис Екатерины относительно того, что вообще на самом деле большая часть стран, например, Азии, Африки, Латинской Америки, короче говоря, всего остального мира, даже и не задумываются, что такое Республика Беларусь и что там происходит, например. Гораздо больше, может быть, им интересно, что происходит с Украиной, и не потому, что это Украина, и не потому, что это Восточная Европа, а потому что она отвлекает на себя большое количество средств тех самых развитых демократий, на донорство которых они рассчитывают. Вот о чем речь идет. Вот, поэтому это та речь, которую я читала Рыженкова, она абсолютно как бы манипулятивная, там количество авторитарных государств, потом про эту большесть, меньшесть населения там, и так далее и тому подобное. Понятно, конечно, большая часть населения вообще в принципе проживает где? Точно не в Европе и даже не в Северной Америке. Ясное дело, речь идет тогда обо всем остальном мире, где, собственно, демократических стран меньше, признанных устойчивых демократий, да. Вот, поэтому это все очень как бы и манипулятивные, пропагандистские там есть моменты. Вывернуты наизнанку. Но я хочу сказать, что уровень жесткости белорусского режима, да, он может поразить не только там Европу, но и Азию в том числе. Недопущение как бы адвокатов к политзаключенным — это редко в какой стране происходит, даже с признанными авторитарными режимами. Подобного рода методы борьбы против оппозиции или инакомыслящих, которые сейчас практикуются в Республике Беларусь, таксама як бы не сильно распространенные вещи. Это порядка, может быть, ну, 10, максимум 12 государств. И процент политзаключенных, белорусских политзаключенных на 1000 или там количество там, в процентном соотношении к численности населения, Беларусь уже входит в тройку как бы лидеров, да, при этом уже обогнав, например, Китай и Иран. Вот, поэтому нас все чаще и чаще сравнивают с африканскими диктатурами. По некоторым показателям мы близки, например, к Эритрее. Да, Эритрея признана одним из самых худших фактически политических режимов, даже не Северная Корея. Поэтому, ну, что я могу сказать? Конечно, можно много что рассказывать. Про среднюю температуру по больнице тоже можно что-нибудь такое добавить. И при этом выдать это за как-то там наукообразный аргумент. Ну, паколькі мы разабраліся ўжо з афіцыйнай дэлегацыяй, давайте пагаворым пра Святлану Ціханоўскую. Яна сустракалася, паводле словаў, там з прадстаўнікамі або кіраўнікамі 40 краінаў. Кацярына, на вашу думку, ўсё ж такі яна як хто з імі сустракалася і вось на гэтым форуме ААН як хто яна таксама удзельнічала? Ну, у офісу ёсць пазіцыянаванне, яе называюць альбо прэзідэнт-элект, прэзідэнтка-элект, альбо нацыянальная лідарка. І у гэтым, ну, як бы сваім пазіцыянаванні яна туда і едзе. Ну, канешне, ніяк прадстаўніца дзяржавы. Так. І таксама ёсць, ну, ёсць як бы палітычная такая гісторыя, ёсць, ну, чыста па фармальным прыкметам. Напрыклад, у Савеце правах чалавека было таксама паралельна з гэтай сесіі Генасамблеі паседжанне чарговае, і Святлана Ціханоўская па відэасувязі выступала там у дыялогу ну, па Беларусі. І там ёсць пэўны парадак, калі выступаюць прадстаўнікі дзяржавы, для кожнай дзяржавы так, да, прадстаўнікі дзяржавы, потым грамадзянская супольнасць адказвае, і вось Святлана Ціханоўская выступала пасля грамадзянскай супольнасці. То бок у гэтым раскладзе фармальным, ну, бюрократычнай аанаўскай машыны, а гэта вялізная грамадная бюрократычная машына, дзе вельмі важныя вось гэты ўсе тэхнічныя рэчы, ну, яна вось як бы як частка грамадзянскай супольнасці, можна просто гэта такой как крытэр, ну, можна просто ну, гаварыць так, як бы, ну, індыкатор такі, да, як адзін з, калі хочаш там зразумець, як яе там разумеюць. Але ж, ну, у палітычным сэнсе, ну, і яе ж і шмат краін прызнае як нацыянальная лідарка і называюць так, ну. Спадарыня Роза, а на вашу думку, а што можа па сутнасці там зрабіць Святлана Ціханоўская або магла зрабіць як прадстаўнік грамадзянскай супольнасці або нават як прэзідэнт-элект, якія там падпісалі, здаецца, прэс-служба ААН? Ну, с моей точки зрения, в первую очередь, это возможность как можно большего количества контактов на политическом уровне с разными, я не знаю, представителями разных государств на разных уровнях. Вот, это очень плотная такая, я бы сказала, площадка, где можно встретиться одновременно с очень разными людьми, с очень и разных очень статусов, и это и министры, и премьеры, и, возможно, даже президенты, главы государств. То есть, в общем и целом, это прекрасная возможность вот контактов, напоминания о Беларуси, создания каких-то вот таких ивентов, которые напоминают о Беларуси, продвигают эту повестку. Собственно, и это укрепляет в определенном смысле, да, вот эту субъектность Светланы Тихановской. То есть, в общем и целом, понятная, я бы сказала так, задача или миссия даже. А вот чего конкретно они добились, я думаю, какое-то время, возможно, пройдет, и мы сможем поговорить о том, чего конкретно добились, или же это были просто встречи. Навряд ли эти встречи являются чисто протокольными. Скорее всего, они являются ну, скажем так, в определенном смысле выполняют какую-то функцию. Вот. Я думаю, что как раз когда будет виден там, как бы, я не знаю, там надо посмотреть полный там отчет об этой поездке, тогда как бы станет ясно хотя бы, на каком уровне и как и насколько серьезно было все представлено. Ну, я считаю, что в общем и целом использование этой площадки – это, конечно, отличная возможность продвигать нашу повестку. Это, я думаю, это была задача номер один. Дзякуй вялікі вам. На жаль, наш час ужо прыйшоў да канца, хаця ў мяне яшчэ было важнае адно пытанне, але, магчыма, мы перанясем яго на наступны раз. Я нагадаю нашым гледачам, што сёння маімі госцямі былі Екацярына Дзекала і Роза Турарбекава. Для вас у Празе працаваў я, Дзмітрый Гурневіч. Вы глядзелі «Пік свабоды» на канале «Свабода Прэміум». Усяго вам самага добрага. Бывайце.